Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met khua ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn tơ anai kâo mâo čang klei êmuh djŏ kơ klei drei čang. Snăn čih čang Đêga ala dap ngư drei djŏ mrô anai ôh, mơ̆ng thŭn êlâo tơ thŭn 1975 leh anăk Đêga drei čang mâo sa lăn čar. Snăn čang klei sa mâo lăn čar anai dưi mơ̆ hĕ? Phung dôk ti čar Mi ñu ngă hĕ? Amâo mâo dưi ôh. Klei čang lăn čar kbiă mơ̆ng ƀôn sang drei. Drei ƀuh lu leh. Mơ̆ng kdrêč thŭn 1975 truh kơ anai 50 thŭn êgao leh. Ƀiădah drei ƀuh lu leh. Hlăm knŭk kna čăm pĕng tơ knua, anăk Đêga ala dap ngư drei. Ñu čang mă hma, čang mă mdê, čang mă keo mtâo. Msĕ si drei ƀuh Yuăn lač thậm chí kơ bruă kơ hrup 11 mlan 6. Kyua dah ñu pia Yuăn pia tức nước vỡ bờ. Kyua mơ̆ng kbiă mơ̆ng boh anai, kbiă mơ̆ng dŏ boh, ñu pia kơ klei knŭk kna kra êlan. Ñu pia anăn mơ̆ng Ea Tiêu truh Ea Ktur anăn. Leh lu bruă tơ anăn lŏ. Jing msĕ si mtuh. Ñu tức nước vỡ bờ jơlan lač. Snăn yơh, brơi dih. Ƀiă ră ƀiă mnuih đôč, msĕ si 40 čô đôč. Hlăm anăn knŭk kna mă ñu mâo 94 čô. Ƀiă ră dôk lu. Anăk Đêga drei amâo mâo sa ai rơbit ôh. Klei snăn ñu amâo mâo sa ai rơbit ôh. Klei mâo sa ai rơbit ôh. Yuăn mơ̆ còn lâu mới thành công được. Snăn yơh phung knŭk kna ñu pia anăn ñu giấu mặt. Thậm chí ñu pia tài khoản Facebook ñu anăn giả mạo. Snei mă dih mơdah ñu dŭm rup Ama Kơdri, mơdah ñu dŭm rup Y Quynh, mơdah ñu dŭm rup pô mkăn. Snăn ñu blŭ. Ñu lač mưč mač anăk Đêga drei. Snăn anăk Đêga drei amâo sa ai ôh bĭt ôh. Anăn klei anăn jing ñu tăk tai ta thŭn tăk tai ta mlan. Snăn hlăm arăng čih hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Ñu lač klei đăo, klei čang hmăng, leh klei khăp, snăn klei khăp. Snăn hlăm Yuăn ñu klei blŭ ƀiă hlăm klei Yuăn ñu lač một cây làm chẳng nên non, ñu lač ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn drei ƀuh leh knŭk kna Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng thŭn, akŏ thŭn 1975 mkă truh tơ anai. Lăn ala dap ngư drei sơngă. Prŏng snăk, čô điêt ôh, 54.000 mét vuông. Ƀiă anai hĭn, 54.000 mét vuông anăn sơngă. Ih dlăng hlăm gŏ sang ih, dŭm hecta. Leh anăn năng ai ñu duy trì, Yuăn pia duy trì, năng ai ñu truh mơ̆ hĕ. Rai čô, rai čĕ, rai krĕ krai hĕ. Ñu mâo rai čô anai, rai čĕ anai, krĕ krai anai, pă đơi. Đơi anăn hŏ, kâo kă lĕ thŭn, đơi đôč. Một đơi, sa đơi ama ñu anăn có thể là ñu truh anak čô leh kčĕ. Mâo mnuih, mâo tlâo ênuk. Sa ênuk anak ñu mâo leh hŏ, ñu mâo leh anak, ñu ênuk anak leh hŏ, sa ênuk leh anăn, thŭn ñu anăn ñu trên tám, trên, ñu pia trên 70, 60 tuổi, Yuăn lač. Leh ênuk anak ñu mâo leh, ênuk čô ñu nŏ. Pơ čô ñu ƀă dôk ung mâo anak lŏ, jing ñu tlâo ênuk mâo mơh. Ƀiădah anai hĭn kâo dlăng msĕ si mâo anôk lu anôk mkăn anăn. Ênuk ñu pô anăn kĭn djăp lăn ƀơ̆ng mơh. Đăm lač ênuk anak, ênuk kơ čô ñu lŏ. Snăn si ngă drei čang mâo gĭ ktra la kơdih Yuăn pia anăn, đe pia gĭ ktra la kơdih, čang mâo lăn čĭp ruă ngă hma pla mơ̆ng kơtơr. Si kĕč drei ngă. Knŏng drei sa ai rơbit, čang mă wĭt lăn ala Đêga drei. Si ngă čang mă wĭt lăn ala Đêga drei, si kĕč drei ngă. Ih tơdih ñu pia anăn ti phŭn. Snăn ih ƀuh ya mta klei knŭk kna dôk mbĭt hăng drei mơ̆ng thŭn 1975 đưm ƀŭng tŭn khua. Gah kơ phung đeh mrâo anai. Kâo ƀuh anăn ênuk msĕ si năm 75, kâo ăt ênuk năm 75, kâo amâo thâo ôh. Klei arăng prah ngă kâo hlăk mrâo kkiêng. Ƀiădah mă mơ̆ng kâo kkiêng anăn truh kâo nao ñu 10 thŭn. Kâo čang thâo ƀiă leh anăn, truh kơ anai kâo ƀuh lu leh. Ênuk kâo anăn kâo ƀuh keo mtâo lu. Djŏ ia lu. Klei hiu hiă amâo huĭ ôh klei ñu pia anăn Yuăn lô blô khač. Huĭ knŏng êmông. Huĭ knŏng mdlê tlô đôč. Si ngă anai si ngă. Amâo huĭ ôh êmông. Huĭ ôh mơnơ̆ng ñu pia mdlê tlô. Huĭ kơ Yuăn lŏ bi mdjiê ƀơi krah lan krah klông. Huĭ Yuăn ñu pia anăn kơtư̆, Jrai lĕ kơtư̆, mơ̆ lĕ gŏ. Yuan lĕ hiệp. Laih anŭn đăm laĭ ôh phung kơnuk kơna lŏ anai hĭn lợi dụng, ñu pia lợi dụng či ngă, lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Tham ô, tham nhũng, lăm chiếm đoạt tài sản ƀôn sang drei. Ih lăng yơh hlăm hră hlăm bruă khua pô pơtô kơtrĭ 5 lăn 8 ñu laĭ. Khua anai mă bruă kơ khua pô mkăn, khua mkăn khua pô mkăn. Snăn yơh. Hlăm Klei Bi Mriêng kơtrĭ 17 êlan 23 anai. Yuan laĭ anŭn những người tham ô tham nhũng ñu laĭ, làm cán cân công lý lệch nghiêng. Mâo kơpă. Chà đạp ñu pia chân lý. Kơčuă hăng tơlơi pă ênô. Anŭn tơlơi pă ênô anŭn đe brơi pia sa đôč, đe brơi pia pă ênô. Hlăm Yuan ñu pia mâo dua, mâo tlâo mta. Thứ nhất là công lý. Công lý nghĩa là gì? Là chân lý. Chân lý nghĩa là gì? Sự thật. Snăn sự thật anai drei phải đưa ra ánh sáng. Đưa ra ánh sáng. Msĕ si drei ƀuh, ti ƀuôn dih ih ƀuh. Ih ƀuh. Lŏn tuôn ai drei, mơ̆ng ñu mâo. Snăn ih mâo dưi ngă ôh tih, yua dah ih dôk ti plă ngăn phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam leh. Snăn kâo brei ih yơh. Ñu pia anŭn mđup mjưr. Mơdah anŭn brei hlăm tơlơi mơ̆ng mrang jăk anŭn. Sĭt tơlơi mơ̆ng mrang jăk. Ñu mâo đe pia tơlơi mơ̆ng mrang jăk. Hlăm tơlơi Yuan ñu tin tức. Mlan anai thŭn anai. Ala ksu anai, ala kơphê. Kơpul anai, kơpul dih. Ñu tơ anŭn ñu mâo msĕ si chiếm 80-90%. Msĕ si Hoàng Anh Gia Lai. Ti anŏ ih nao. Kể cả truh kơ Mdrak anai, truh kơ Phú Yên dih, toàn là ñu pia lŏn Hoàng Anh Gia Lai. Hoàng Anh Gia Lai anai, sĭt tơ mâo, ñu sa čô mơnuih mdrŏng sah. Ƀiădah ñu phung kơnuk kơna, ñu blơi mă phung kơnuk kơna, phung kơnuk kơna sĭt jing mă lŏn ala. Đêga ala dăp ngư ta ñu blơi ñu pla kơ kơyâo mơtâo, lĕ lŏm anai ñu pla. Msĕ si anŏ, ti Mdrak. Khánh Dương, ti Mdrak nói chung mà Khánh Dương nói chung mơ̆n. Laih anŭn drei ƀuh anŭn Y Sanh, Sanh Liễu. Či čang lŏn anŭn Sanh Liễu sa ai. Kể cả ñu pia anŭn mâo sa quán cà phê ñu pia Trung Nguyên. Lŏn ti anŏ, ñu pia anŏ sân bay ti anŏ ƀuôn Um anŭn. Anai. Sơngă anăk Đêga drei dôk tơ ƀuôn Um anŭn. Dôk ti Mdrak. Sui thŭn laih. Ƀu hmâo lŏn ôh. Ƀiădah anăk Đêga drei anŭn čang ngă čah hma, ngă hma ngă mdê ƀiă ñu laĭ lŏn nhà nước. Ƀiădah anai hĭn ñu sĭ một tư nhân. Msĕ si chủ cà phê Trung Nguyên, quản lý ƀơi anŭn. Laih anŭn Sanh Liễu, mă mơ̆ng anŭn truh kơ Ea Trang dih. Snăn jing ngă drei ta mâo lŏn lŏ, drei phải blŭ đĭ yơh, ih mă yơh. Tơdah ih thâo anŭn. Thŭn anai, msĕ si kơdrêč anai. Msĕ si lŏn Trung Nguyên. Trung Nguyên anŭn lŏn anai phŭn dô, lŏn amĭ, lŏn ama, lŏn dŭn ai drei, kơdrăn lơmô, kơdrăn kơbao. Ƀiă anai lĕ ñu lĕ lŏn ama lŏn adơi ñu, lŏn ñu. Anŏ ñu pia anŭn ngă vui chơi giải trí. Snăn anăk Đêga drei mâo thâo săng. Pơ hmei blŭ snei ñu laĭ tơ̆n hmei blŭ ƀu djơ̆ ôh, msĕ si ƀuôn khĭt hmei anŭn ñu laĭ mơ̆ snăn blŭ djơ̆ ôh. Hmư̆ asăp tui hlue asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơlơi anŭn djai đôč. Ih hmư̆ tơlơi ñu djai mơtam yơh. Tơlơi pă, ih hmư̆ tơlơi mơ̆ snăn. Hmư̆ tơlơi mơ̆ snăn, hmâo tơlơi hơdip hrơi tơ anăk čô. Anŭn kâo laĭ lŏn ih anŭn, ih tlam ih lŏn ih. Riêng tơ ƀuôn Khit Sông Hinh, kâo laĭ kơ ƀuôn Đức, ƀuôn Hmui, ƀuôn Thinh, ƀuôn Lê, ƀuôn Ƀâo, ƀuôn Buñ, laih ƀuôn Thô, ƀuôn Lê Diêm, laih ƀuôn Yô, laih ƀuôn Yum, ƀuôn Hai Klôk, Hai Riêng, laih hlăm anŭn iâu gah anŭn lu ƀuôn mơkăn lŏ. Kâo laĭ, ka truh ôh thŭn ñu pia anŭn năm 2030. Ih lăng ĕ. Srăng xảy ra bruă lŏm ta, tlĕ dăp. Ih đăm, ih dưi, ih răng hma kơ dưi, hrơi adai, ih răng hma mdê ih. Mdê ih răng mơ̆, ih ƀu răng ôh ñu nao yua săm lăm. Ƀu hŭt čih mơtam yơh. Anai ñu yua ƀơ̆ng hơ̆ng mă. Msĕ si arăng rơdlê anŭn phŭn dô anŭn ti krĭng Phú Yên, krĭng Kơrơyŭ msĕ mơ̆n. Ñu tlĕ, ñu tlĕ ih mơ̆ ñu sẽ čuñ đánh một chiếc xe hlâo jơ̆n đĕč. Ñu ba hlăm ih dêh tăm tŭn nao ti anŏ war puh sĭt. Mliăt jih sa war tăm yơh. Sĭ ngă kơ ñu. Ih ƀuh. Ih ngă kơ mơdưi ñu ti ñu mơ̆ msĕ si anŭn djă dŏ, ñu pia anŭn, dŏ hlơr. Yuan pia dŏ hlơr. Kâo laĭ dŏ hlơr thâo laih. Sĭ sŏng ñu. Dŏ ñu mơnah ti mơ̆. Snăn yơh, anăk Đêga drei. Brei drei sa ai hrăm mbĭt, đăm mưč sa mĕt wa, khua mduôn ƀuôn sang drei dôk ti ala čar rơngiao ôh, si ñu pia anăn hmei anei blŭ đĭ čiăng brei ƀuôn sang brei, drei brei mdih, tỉnh thức. Čuăn lač, brei mdih. Đăm pĭt ôh, ih pĭt yang hruê, đăm pĭt ôh mlam. Brei mdih, hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač, si ñu lač. Hãy tỉnh thức. Kẻ thù anh em là ma quỷ như sư tử rống để rình mò tìm kiếm những người nào mà ñu có thể nuốt được. Hãy tỉnh thức. Snăn ih phải nhận thức, ih phải ý thức được cuộc đời ih cho ñu qua đi đi. Nhưng mà để con cháu sau này Yuăn lač. Yuăn brei hy sinh để bố của đứa con. Tơdah ih ƀu hy sinh ôh, ih sinh ih lač, ih sinh ih lač tơ̆n nao či bruă ngă hma, ngă pơ̆k prŏng sang prŏng, không bao giờ tồn tại. Không bao giờ mãi mãi được. Ih ênuk ih mâo leh, ênuk anak ih, ênuk čô ih. Không được. Mâo. Tơdah ih čiăng brei mâo ênuk čô, ênuk anak ih, ênuk čĕ ih, ih sẽ đứng lên về công lý. Đứng lên. Klei blŭ, klei sĭt nik. Lăn drei, ala drei, wăt drei nao krư̆ tŭ mơh. Ih krư̆, ih djiê. Klei anăn jing amâo mâo ai mang. Đó là ñu pia ih góp phần xây dựng anăk lăn Đêga lăn tơpơngư drei. Tơdah ih ƀu mâo ngă snăn ih nao mă bruă kơnuk kơna cộng sản kơnơ̆ng ƀơ̆ng prăk mlan đôč. Kâo lač. Ênuk ih đôč. Ênuk anak ênuk čô chưa chắc. Anei hĭn, ih ƀuh mơ̆ anei hĭn. Ñu ƀu sáp nhập. Đơ ƀơ huyện, ƀơ xã, ƀơ thôn lui čih, ƀơ trung ương, mơ̆ anei. Leh anăn ƀơ tỉnh mă anei hĭn. Ih ƀuh anăn, ƀuh anăn, kâo kŭn kâo lač. Tơ anei mông čih leh kâo bơni lač jăk lu Aê Diê dôk mbĭt hlăm jih jang drei, brei hdơr, brei drei mdih wĭt, jih jang bruă drei ngă. Mbloh lơ êgao, mông. Snăn kâo bơni.